Chinlung Today tha in petu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan kut kan lo kai. Tuihni October ni 10 ahcun India acozah in dothlengnak tuahtu pawl thu relkhawm ding a sawm timi thu kan ngaitlang sal ding. A hmaisa in kan channel hi subscribe, like, share le commentnak thawn tha in rak pe hrih cio dingin kan lo sawm. Kum 2021 ah ralhrang in Myanmar rampi thuneihnak an lak hnu, India rampi cun a nehtu lam sawn ṭan ding timi policy thawn Myanmar rampi ih dinhmun thleng aw rero cu an zoh. Myanmar rampi parah India in hivek ih an zohnak san cu a hnok zetmi tualsung buainak nei Myanmar ram thawn ziangtin pehzom awknak kan nei thei ding timi thuṭhen catnak felfai an nei lo in a lang. Asinain tu ahcun India ram in Myanmar ram thawn ziangtin pehzom awknak kan nei ding timi thuṭhen catnak felfai an nei zo kan ti thei. Cule India ih federal system cu policy thar pakhat fehpinak dingah caan rei a duh ṭheu. Curuangah Myanmar ram parih India ih policy thlengnak pawl khal a muang phah. AA hotu General Tun Myat Naing le Ayeyarwady thuthang hram pawl thawn interviewnak ah Myanmar ram thuhla thawn pehpar aw in India cu China vek an si lo, an khul a fung zet tiin a sim dah. India ram cu tuihlan 88 Myanmar ram buai lai khalah siseh, Myanmar ram democracy ngahnak hrangih cangvaitu pawl khal siseh an bawm nain an beisei vek ih cang lo ih a um dah ruangah tu Myanmar ram ih dothlengnak tuahtu pawl bawm sehla tuihlan vek thotho si lala in India ram hrang ṭhathnemnak zianghman a um lo ding tiin an ruat in a lang. Tunaite ah India ram cu Myanmar ram parah danglam zetin pehtlaihnak a nei ti kan hmu thei. India ram cun Myanmar ram ih democracy sualsuaktu pawlkom pawl cu 2024 November thla ah India ram khualipi New Delhi ih tong aw khawm dingin an sawm. Tuvekin India in Myanmar ram dothlengnak tuahtu pawl an sawmnak cu India ih an thleng danglammi policy a si ih Myanmar ram ih dothlengnak tuahtu pawl hrang khalah thleng awknak maksak tak a thlengter thei. Cuih an sawmmi pawlkom pawl cu NUG, KIO, AA, Chin Forum, CNF le Chin Brotherhood, CB pawl an si. Chin Brotherhood cu Chin National Organization, CNO, Chin National Defense Force, CNDF, Zomi Federal Union, ZFU, People Defense Force Zoland, PDF Zoland, Chin National Council, CNC, Chinland Defense Force Mindat, CDF Mindat pawl thawn a hmaisa in an din ih, netalam ah Maraland Territorial Council, MTC, Maraland Defense Force, MDF, Chinland Defense Force Kanpetlet, CDF Kanpetlet le Chinland Defense Force Matupi, CDF Brigade 1 pawl khal an tel sal ih, pawlkom paruk telmi pawlkom picang zet pakhat a si. Cumi pawlkom lawng si loin pawlkom dang pawl khal an tel lai tiin an sim hnuaihni. Asinain fiang zet ih theih ding cu tutiang a um hrih lo. Myanmar ram sungah dothlengnak tuahtu pawlkom tampi an um nain kan sim zomi pawlkom pawl lawng hril ih an sawmnak thu a um. Myanmar ram ih dothlengnak tuahtu pawl an sawm dan zoh tikah a san pathum a um kan ti thei. A pakhatnak ahcun India Myanmar ramri thuhla pawl an relkhawmpi duh ruangah a si thei. Tu ahcun India Myanmar ramri tluan cu dothlengnak tuahtu pawl ih kilhimnak hmunram a si thluh zo. Curuangah India in ramri thuhla lam relpi ding ahcun ralhrang pawl thawn an relkhawmnak ding san a um nawn lo. Ramri thuhla sungah thuhla a phunphun a um. Ramri remdaihnak, kilhimnak, sumdawnnak le rittheih sivai phurthupnak ti pawl tampi a tel. India ih sawmmi dothlengnak tuahtu pawlkom pawl zoh tikah KIA pawl cu India ram thawn pehzom awknak ram an si ih hleiah India Myanmar ramri thuhla ih a thupi zetmi pawlkom pakhat an si. Sagaing Forum cu tui India ih buainak suahnak hmun Manipur ramkulh thawn hmunram a pehzom aw. AA pawl Paletwa ihsin India thawn a pehzom aw. CNF le CB pawl cu Mizoram le Manipur thawn pehzom awknak an nei. NUG cu rampi aiawh ih an sawmmi si ding zum a um. Curuangah an sawmmi dothlengnak tuahtu pawlkom pawl zoh tikah India Myanmar ramri thuhla an relkhawm ding ti zum a um zet. India ram cu ramri thuhla ah Myanmar thawn lawng si loin ramdang pawl thawn khal ramri thuhla relkhawm ṭul an nei ṭheu. Myanmar ramri thawn pehpar aw in ramri tluan hmuahhmuah kulh thluh ding tiang ih an tawlrelmi hmuh ding a um. Asinain ramri tluan ih um Mizoram le Nagaland ih um mipi pawl ih lungkimpinak tel lo cun an tuahsuak thei lo ding ih hleiah caan cem, paisa cem men ah an cang ding a si, tiin zohkhentu pawl in an sim. Curuangah India pawl ramri kulh ding ih an tawlrelmi thuhla cu an ruat ṭha sal in a lang. Result ah tu vekin India ramri tluan ih um Myanmar ram ih dothlengnak tuahtu pawl thawn thu relkhawmnak nei dingin an tawlrel rero tiin kan sim thei. Pahnihnak ah kum 2021 ralhrang pawl in rampi thuneihnak an lak hnu Myanmar ram ihsin a ra luttu raltlan pawl cu India acozah in a cohlang lo. India ram sung ih lut Myanmar raltlan pawl cu bom khal an bawm lo. Ramri pawl an khar ih hlei ah a thlengcia raltlan pawl khal Myanmar ram ah an kuat kir sal. India Central acozahpi ih thupekmi cu Mizoram acozah in an thlun lo ruangah Myanmar raltlan 60,000 lenglo pawl cu Mizoram lamah an beu thei. India Central acozah cun Mizoram ih um Myanmar raltlan pawl ih thuhla cipciar in cazin lak an tum nain an hlawhtling lo. India ram ih um Myanmar raltlan pawl thawn pehpar aw in India Central acozah cu kum 2024 kum hrek hrawng ihsin a thu zawng in an pehtlaih thok. Tunaite ah India Central acozah cun Mizoram ih Myanmar raltlan pawl hrangah rupee ting 500 man bomnak kan pe ding tiin an sim. Cu lawng si loin Chin ramkulh ih raltlan pawl hrang khalah sivai pawl bomnak pek ding tiin thu a thang. Curuangah India Central acozah cu Myanmar raltlan pawl zawnruahnak thinlung thawn an bawm tum rero thlang tiin kan sim thei. Mizoram Siaha peng ih hrambun Assam Rifles ralbawi pakhat cun Myanmar ralhrang pawl ih lamzin khamnak ruangah Myanmar ram hmunrawn lam ihsin India thawn nai aw hmunram lamah ei in le hmancop thil pawl a thlen thei lo ruangih mipi pawl harsatnak an ton reromi cu India in a theihpi zo a si, tiin a sim. Cule milai veve zawnruat in India Myanmar ramri tluan ih um Myanmar mipi pawl ih harsatnak cu India ih bom ding hrimhrim a si, tiin a sim bet. Curuangah India cun ramri tluan ih um Myanmar mipi pawl cu India acozah rori in asilole leitlun rapi huap pawlkom pawl in India acozah thawn ṭuantlang in an bom theinak ding hrangah dothlengnak tuahtu pawlkom pawl thawn tonkhawmnak nei in timlamnak an nei tiin kan sim thei. A pathumnak cu Myanmar ram cu leitlun ram tum zet ramdang pawl ih ramkhel thu le ral thuhla lam leknak hmun a si lo ding a thupi zet. A hleice in American, China, India pawl ih raldonak tualrawn a si lo ding a thupi ngaingai. Asinain Myanmar ram cu raldonak tualrawn ah a cang rero ti simtu khal an um zo. Ziangvek a si khal le, dothlengnak zalam tluan kum 3 lenglo sung ralhrang pawl thawn an kawp awk hnu tu vekin dothlengnak tuahtu pawl thawn tonawk khawmnak nei in ṭuantlang ding ih an timlam reromi cu lungawi te hmuah dingmi India policy thar ih karbak pakhat a si. Tuini tiang China pawl in Myanmar ram parah ramkhel thu le ral thuhla lam khalah duhtawk in an tel ih hlei ah an hlawknak hrang lawng an tuah ṭheumi pawl cu India in zohṭhim in le Myanmar rampi par China pawl ih thuneih tuknak pawl dosal ve dingin hi vekin kekar an thok rero tiin kan ti thei. Tunaite ah Mizoram ih Chief Minister Pu Lalduhoma cu American thleng Chin mipi pawl thawn tonawk khawmnak an nei ih Mizoram cun AA pawl thawn ṭuantlang a ṭul thu a sim. Hi vekin State Chief Minister pakhat ih simmi cu Central acozah siarnak ruangih simmi a si tiin zohkhentu hrekkhat in an sim. Cule Paletwa hmunram lam ihsin Sittwe lam tiang India acozahpi in electric meisa pek an duh thu India ramdang palai sungṭuan bawmtu Mr. B Shyam in a sim. Electric meisa pek ding thuhla khal Paletwa ih um India ih Kaladan project a hersuak theinak ding hrang an tumtahmi a si. Hi vek an project pawl an tuahsuak ngaingai theinak ding hrangah India acozah cun AA le Chin hriamkai pawlkom pawl thawn an ṭuantlang lawngah an hlawhtling thei ding. Cu lawng si loin China pawl cu Myanmar dothlengnak tuahtu pawl hnen ihsin India ramri ih um India acozah dokalh rerotu pawlkom pawl hriamhrei an pe thei. Cuvek dinhmun ihsin India ram mipi sahimnak tiang China in an tibuai thei. Cuvek ih thil cang bet vivo thei dinhmun kilhim cianak hrangah tu vekin Myanmar ram ih dothlengnak tuahtu pawlkom pawl thawn tonawk khawmnak nei in a ṭulmi pawl hrang an timlam cia duh khal a si thei. Ziangvek dinhmun a si khal le, India in Myanmar tlun ih tuhlan vek si lo ih pehtlaihnak neih an tummi cu kan cohlan a ṭul. Asinain result ṭha a suak ding maw, result ṭha lo a suak ding ti cu caan tawkfang tiang kan zoh hrih a ṭul ding. India ram in tu vekin Myanmar ram thawn pehzom awk an tummi pawl a hlawhtling a si le, India ram thawn a nai awmi democracy ram pawl a hleice in American ram telin nitlaknak ram pawl le leitlun ramtum pawlkom pawl in Myanmar ram buainak an bawm theinak ding hrangih sangka pakhat onsak vekah a cang thei ih Myanmar dothlengnak pi hrang khalah hlawknak tampi a suakter thei ding. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Nidang khalah kan channel hi tha in rak pe cio dingin kan lo sawm.